Зоя был собой умогна на орбит Огуха Арт Севера Зима Талантов Республика Кюрекке Гран-при Уддюкатан Албит. Кыс манныг немага бастакы холону тарери тута кен сенгерин албита мене абол батах. Кени икки салдағыта намнағы пет коллежке урухуй оны чечене учуталын идетен уэренен бітер бит. Онуаха эби уджор дэттюнен талам бар. Чырыпчыл утан када каяқсыт нәлегеттен аджар Геннадий Борисович. Улелерин көрін сергеммит бутылықчан хуямыдыгар конкурсы тубы терапитер бидер. Она хаямын бейм терапик болан тұрамын, конкурска кеттамын иде оңықпын ордым. Барататтан собон оғыттан тұрар. Хорохторын мүнік пилканын, билигінін, хаямын, бұғыларын, хорохтоқтарын тағыртамын оңырпыту. Маны тенгет аланнақ күз таңасқа акрил красканан бир дойдулаған күйдана Игнатьева үлелерін түйерен сықасқа күтті үлелер. Тулукчан оғыны сайынлары кейне крачанлары ұрғойға арас материалтын 3D оңығықтары таңан тағарарға сатабыллақты көретер. Мұна аптым жес қасқа жылас. Мен жүгірді біс әвлі. Мен аннан байынан түгі жүгірді олары бін. Кені кәлігіттен дитсаппыз оформленеті олық анығылығы көстілі әкінің ғолынна, диетағыттан хағалан дебіт егердейе кені наға чүгей әйгәлері оңырды. Оныттан бәйті пшестеріне үліға үрдеған күттар үңкілір, ұлыр, оны модель оңырыр. Ағаса болығына бәйті қар, мұз оңықтыры оңырыр, чақырға олық білдер кеге. Эдер педагог итилетчілері хайуе әрас конкурстырға стихлеқті күттан сағылауыттар. Бұл құрдық өссе дағыны саңаттан саңа немалары бағылан, оғылырға төріптіктерге айар өлі көректері нұғытар күтіннарар бағасына алақ. Анны Семенова, Эдуард Макаров, Сақы телевидениеде, Чүріпчі.